Mandithi zingqangangqwele zeenkcubabuchopho zomzi wakowethu, ingenile inkqalankqala ebukhali macala, nali selwa liphihlika ingqaka. Vumani kaloku ndiningcamlise kulo. Khanivumeleni ezo ndlebe kaloku zifumane ukutya kwazo. Lena yimbali echolwacholwe likhaya, yaze ngovelwano olunzulu yashicilelwa ngumzi wabangcwabi uKamvalethu Funerals. Thixo ova izikhungo, obaxhasayo abantu bakho, othe wena kule ntlango wakhokhela oobawo bethu. Nanga ke amadinga ethu siwabeka phambi kwakho. Nazi nezikhungo zethu. Siphe ke Nkosi impendulo yakho. USis'Thenjiwe Gxotha walibona ilanga ngomhla we-9 zikaSeptemba 1983 ezalwa ngutata uBhekinkosi kunye nomama uMathandinkosi Gxotha abangasekhoyo. Ezalelwa kwilali yaseMasameni kuNduna. Le nzwakazi yakwaSukude kwaKhondwane ngumntwana wesithathu kubantwana abahlanu. Sisolahleka emhlabeni, sihambise endleleni, usidlise, usiseze, usigcine, usambese. Cweza ke bawo amaphiko akho, ulufihle usapho lwakho, side size kuwe. Bawo sihlangulwe kongendawo. Ufunde amabanga akhe aphantsi eMgcotyelwa Junior Primary School. Uzimanye ngeqhina lomtshato nentsizwa yaseNgojini eNtlangwini egama layo linguBhuti Mjongiseni Ndleleni, baze balizwa ngabantwana abane. Yesu wena ungumhlobo womphefumlo, ndiza kuwe undincede le ntliziyo. Themba limbi andinalo endingabamba lona, nqaba yimbi andinayo endingangena kuyo. Hlamba le ntliziyo yam uyenze ngcwele yona, yilungise, yicokise, uyenze msulwa yona. Limtshonele ilanga nge-28 kaJanuwari 2025 emva kwengulo emfutshane. Lala ngoxolo Masukude, Makhondwane, Gxarh'eliphezulu, umzamo omhle uwuzamile, ugqatso ulufezile. Thani cwaka zihlobo nezalamane zomzi wakowethu, kuba sisazi nje sinesakhiwo, isakhiwo esingasentla esingathiwanga ngazandla zamntu. Yazini kaloku ukuba uThixo wasenza yena asisithi, singabantu bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Ngaloo mazwi ke sithi, thuthuzelekani nguYesu Kristu iNkosi yethu. Amen.